Apni khan yat thakishe koile, ja hafta te moi bi koi dishe ki Russia laga sobse khatarnak dangor warship tu le etu pani te khara kura la tu Ukraine laga sipai khan pra bomb phelai dia piche te jui lagi kena sink hoi jaishe. Pani andar te khusi jaishe na hoile bia hoi jaishe. Etu piche te Russia khan pra tu le koishe ki sob manu dari thake la tahan la sipai khan tu le evacuate kuri loishe koina, olai loishe ena koishe. Hoile bi etu tu le misha koina ase. Etu tu families khan, kun khan utu la ship te thakishe, utu la khanda manu khan pra tahan laga bacha khan bisari shuru howa piche te aro Russia laga military logote bishi khatarnak question tu le hudia shuru kura piche te hi acknowledge kurishe ena koise. Ekjon serviceman murishe aro 27 nishina sipai khan tu le etia tak bi missing ase ena koise aro 396 Russian laga sipai khan hi rescued kuri loishe enaka khud Russian laga defense ministry khan pra ja kali Friday din te hi koishe ena koise. Etu le koa nishina utu laga ship te serviceman khan laga khandan manu khan pra tu le tahan laga bacha khan tu le ghor te naha karne bisari shuru hoishe enaka koi ase. To bhabi sabi 27 manu khan tu le missing mane etu khan bi muri na thakibo. Bishi rare chances ase ki tahan bachi na thakibo koina. Iman der hoishe, 2 hafta nishina hoi ase. Aro ekjon manu mura la confirm koi ase. To Russia laga sipai khan pra etu hosa la kotha koile tu 2 hafta nishina lagishe. Hoile bi age te tu le tahan pra tu koishe sob dari thake la sipai khan tu ekta bi jagam napai na namuri kena olai loishe ena koishe. Etu la opor te explanation dibole karne huda te eku jawab dia nai ena koa ase. British military intelligence pra tu le aji Saturday din te koa ase ki Russian laga forces khan pra tu le ja 24 hours te tahan pra etu nishina bishi tahan la activity tu le increase kura laga, utha laga bawajud tahan laga bhabona nishina tu le age jabole napari kena ase ena ase. Ukrainian laga sipai khan pra tu le bishi khatarnak pra etu nishina majbut pra defend kurina khara kuri ase ena ase. Aro Mariupol kuntu Ukraine laga city ja kali pra Russia pra full control luishe koina tahan victory laga bi mani thaki ase. Apni khan video bi sabole mon thakile Yimkhiung TV Shorts te jana sabole pari ase. Moi aji thali bole ase. Tu le etu hua laga bawajud bi tate bishi fight tu le, war tu le continue jai ase enaka koi ase. Etu pra bi koa nishina Moscow laga attempts tahan pra capture kuribole bhabona kura laga aro tahan laga bhabona nishina tahan laga plan nishina jabole napari kena ase enaka koi ase. Etu tu Ukrainian laga sipai khan tu le bishi khatarnak pra majbut pra khara kura nimite enaka koi ase. Apni khan kunu noksa te dikhibole pari ase, etu tu le ja kali aro bi ekta, etu laga age te bi ekta jaga dikhia laga moi apni ke koi dishe, aro bi ekta jaga ja kali Mariupol laga officials khan pra satellite laga image share kura ase. Tate moikhan kuntu boga boga dikhi ase, etu khan koa ase. Aro bi alag mass graveyard kuntu manu khan murishe koile moikhan rupai te etu nishina laga dikhishe na ase. Etu le Mariupol laga par kuri kena, Mariupol par kuri kena jana bosti thakia laga te ase enaka koi ase, East Mariupol te ase enaka koi ase. Tamar koi ase utu size sa la hisab te tu le tate 1000 nishina public khan nahoile manu mura laga phela bole paria laga jaga iman nishina ase enaka koi ase. Koa nishina Ukraine khan pra tu le claim kuri ase ki Russian laga sipai khan pra tu le tahan pra morai dia la public khan tu le chupa bole nimite, tahan war crimes tu le chupa bole nimite rupai di ase enaka koi ase. Ukrainian laga President Volodymyr Zelensky pra tu le warning dina koa ase ki Russia pra etu Ukraine logote invade kura tu le etu khali shuruat ase ena ase. Tahan laga bhabona tu le khali Ukraine ke overtake kuribole nimite hi nahoi, hoile bi alag country ke bi chobole bhabona ase ena ase. Etu tu le Russian laga general pra tu le southern Ukraine tu le full control lobole mon ase enaka koa piche te ase ena ase. Russia laga Central Military District laga commander pra tu le koishe koa ase. Etu tu tahan Russia State News Agency pra hi report dia laga ase ena ase. Tahan pra kitia utu southern Ukraine tu le full lui lobo. Moldova logote pra break away hua laga. Moldova logote pra tahan ekla hoi jabo koina. Kutu tu le aro Russian pra occupied kuri ase. Russian laga control le under te ase. Utu te tahan tu le etu rasta bishi khuli jabo ena koishe koa ase. Eku etu Ukraine manu khan pra dukh napai na tahan utu Moldova logote break away hua laga, tahan logote support kura laga, Russia laga control under te thakia laga, tahan majo te eku rasta te block na thakibo, sapha hoi jabo eneka tai pra tu le koishe koa ase. Etu piche te pra tu etu Ukrainian laga President Zelensky pra tu le koa ase ki etu laga statement tu le sobse detail etu Moscow laga ambitions, Moscow laga bhabona ki ase, age te ki kurile mon jai ase, etu tu le janibole pari ase, etu detail tahan pra ki maksad ase etu koa ase. Etu karne Ukraine hi nahoi hoile bi etu nishina Ukraine tu le tahan overtake kuri loina, tahan la rasta khuli loina etu age te bi jabole bhabona ase eneka warning dina koa ase. Aro ja kali Friday te Russia pra bi etu la opor te koa ase ki tahan pra kuntu bhabona ase full control of East aro South Ukraine lobole nimite. etu laga opor te tahan tu hoile fight kuribole ase na ase. Etu tahan pra control te nalua tak, tahan laga kotha namane tak, nahole tahan pra etu napare tak tu hoile etu fight tu hoile kuribole ase eneka Charlie bi aro koishe koa ase. Ukraine laga President Zelensky pra tu hoile koa ase ki finally tai laga allies khan, tai logote mila mili thakia laga countries khan pra tu hoile Ukraine pra bunduk guli lagia laga tu etia tu dia shuru hoi ase, supply kura shuru hoi ase ena ase. Etu karne tai bishi khushi laga kotha tu koa ase, aro tai koa ase etu pra bishi etu thousands manu khan laga jivan tu hoile bachabo ena koa ase. UN Secretary General Antonio Guterres pra tu hoile Russian President Vladimir Putin logote Tuesday din te, aha laga Tuesday din te Moscow te pra log kuribole ase ena koa ase, aro Ukraine laga President Volodymyr Zelensky logote Thursday din te log kuribole ase ena koa ase. Etu tai laga maksad tu etu ceasefire lui dibole nimite convince kuribole koshish kuribole, kotha kuribole koshish kuribole laga tu ase. US pra tu hoile koa ase ki etia kuntu aha laga hafta te Germany te pra Ukraine laga jhamela hua laga opor te main focus kurina etu meeting lobole kotha kuribole ase. Tate 20 countries khan nishina attend kuribole tahan expect kuri ase ena ase. Aro tahan pra koa ase ki about 40 nations khan nishina tahan pra invited kurishe ena ase. Kunu khan tu hoile NATO laga under te pra organize kura laga nahoi ena ase. Etu karne non NATO nation state khan bi yate ahibo, attend kuribo ena koa ase. The Institute for the Study of Wars khan pra tu hoile koa ase ki Russia laga bhabna tu hoile etia kuntu Mariupol laga steel factory te, loha laga factory te mati bhitor te khundi kena Ukraine laga sipai khan aro public khan bi mili kena phasi kena chupai kena boha ase. Utu khan ke tu hoile phuka pra muri dibole, nahole eneka namuribo, muribole time te tahan obviously surrender kuribole parise. Hoile bi etu nishina ekdam rasta khan block kuri dina, eku upai nathakina, khabole bi nathakina, etu nishina dukh pai dibole bhabana ase ena koa ase. Aro tahan pra civilians khan phasi kena boha khan bi na ulai dibole nishina ase ena koa ase. Aro etu la opor te UK khan pra tu hoile koa ase ki Russia khan pra tu hoile utu troops khan kun khan etu Mariupol la steel plant te chupai kena boha ase, utu khan ke tu hoile namorai kena etu tahan ke free kuri dibole tahan bi etu laga maksad ase ena koa ase. Koa nishina Russian laga President Putin pra tu hoile koishe ki orai dibole laga bhabna tu cancel kuribi ena koishe. Tai laga etu dangor sahab logote koishe, na orai dibi, hoile bi tahan ke surrender kuribole appeal kuribo koishe. To etia tu utu tu hoile na orai dibo ena koishe. Hoile bi koa nishina ekta side te tahan etu eku supply khan jabole napare laga bon kuri dina, phuk lagi kena upai nathakina surrender kuri dibole eneka laga tu tahan chalak kuribole ase. Hoile utu tu na orai dibo ena koishe. Kila mane utu orai dishe koile aro bi international laga community khan sob pra aro Russia logote criticize kuribole ase. Aro Ukraine pra bi koishe utu te phasi kena boha khan tu hoile orai dishe koile, morai dishe koile tahan peace talk te tu hoile na kuribo, age na jabo ena koishe. Aro Mariupol laga mayor, utu city laga sobse dangor la pra tu koa ase, etia moi apni kuntu koishe utu tu hoile ekta loha la factory under te mati khundi na chupai na boha la koa ase. Hoile bi Mariupol pura city as a whole te public khan tu hoile 1 lakh nishina phasi na bohi ase ena ase. To utu khan laga life tu hoile Putin laga hath te ase ena utu la city laga mayor pra tu koa ase. UN khan pra tu hoile Ukraine te etia tak kuntu Bucha te koa nishina Russian laga sipai khan boina olai ja piche te 400 pra bishi public khan rasta khan te thama thama mari kena morai dina olai kena thakishe. Utu la opor te tahan investigation lui ase. To hoile 50 nishina unlawful killings khan etia tak tahan pra janibole parishe na hoile document kuri ase eneka koi ase. Aji sham laga khobor imana thakishe, moi apni ke rati laga episode te log kuribo.